Your body, move your body, everybody. Work it. Your body. Your body. Your body. Your body. Ay, nalakon na Taga namin eh. Nagdahin ni sila eh. Hala, sirit. Ipang swipe right na yan. Tanan eh, wala naman sila problema ni. Si Kwan mang ni kaya nagkul nga ito. Kana. Saan na siya? Siya nagasaka ka. Ako pa ingon anak. Di na Kato sa tangki ba? tangki na lagi, tangki na. Be, sige video. Video. Ako sa. Taro mo. Ah. Be. DJ, lalo na video. Ang sa ba din eh? Fit bang fit. Naurig po. Stay? Staying. Po? Wow, Claudie. Ay! Ako. Koy. Stay. Ang saan? Stay, it says pod. Pod. Yeah, Pod. Yeah, kanya yung kamote. Tod. Po. Lutag yun kayo. I'll state my Is always certain. I lived a life that's full. I traveled each and every highway Kalihukan ba? and more, much more than this. I did it my way. Regrets. Happy birthday, G.I. I wish na happy ka karon sa imong birthday with Nick and enjoy your day. I wish ano sabi? Trubi. Nauya. Otro. Sige na. Turo. Sige na gani. Atay ba? Atay ba kayo unsa pa isulti eh? Gani. Sige na. Kaya naka-video raman eh. Okay na? Hmm. Happy birthday, G.I. I wish nga happy ka sa imong birthday karon with Nick and enjoy your day. Sa akong buang na. Nga naman. Nama ko isulti ko, wala. Sige na. Isulti na ko da. Otro sa. Gani. Gi-utro na ako. Ito ko ikuan sa iyo. Kalimutan. Sige, kalimot-limot dara. Ay, maguna-huna sa ka. Tingnan. Sige na, go. Play na nako. Ay mo na edit. Sige na, uy. Happy birthday, G.I. I wish nga happy ka sa iyong birthday karon with Nick and enjoy your day. O akong promise sa imo, I try myself to be honest, and I do integrity, especially sa mga wrong decision. I try my best na unsa ta imong gusto ako yung i-achieve o salamat kayo sa imong mga concern o labi na gid sa akong visa. Salamat kay isanan o maningwa gid ko nga ma-fulfill ang imong plans in future and unsay may mga ups and down hinatunta nga atong madawat o
Og happy ka isanan ko karon labi na gyud sa imong birthday og enjoy your day og may God be with you always, especially sa imong surgery nga wala mi hinatunta nga si Lord na sa imo o iya kang ubanan sa tanan. Enjoy your day. I love you. Mwah. Kina? It was back in '99, watching movies all the time. Oh, when I went away for doing my first crime, and I never thought that we was gonna see each other. Oh. 1, 2, 3, let's go. It was back in '99, watching movies all the time. Oh, when I went away for doing my first crime, and I never thought that we was gonna see each other. Oh. Mamma, eu quero. Mamma, eu quero. Mamma, eu quero. Mamma, da chupeta pro bebê não chorar. Dagan, hiniki mo dagan ba? Lakaw lang ba, lakaw? Ay, ara no? Oh, we're in Gold Coast! We are in Gold Coast. Nanginginig tayo.